Haimena ze tingchu mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai kezingkeu zie 25, tingkum kum 2025, hegî mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka ndu railangbe tew ze tax lam ge 26 lakhs crore tax pending lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge Income Tax Departmentme ne Indiaram kedei gu centre governmentme du ze chilia gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram kedei ge 26 lakhs crore pending bambe ze, ziemmena metai gene 67% metai gene ne tax ze lu ra hangge luhung kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Boeing companyme ne Indiaram kedei ge mina hang 180 sone du kieme du ze nokri gene lupen di de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Court gu Justice ne ndamai ge Justice Yashwant Varma ki ge kecharangkang misongga ze runsian dibe ngaube lam ge ze mina hangchumme du ze pebau kahechibe teleu lu ze chige rangkang ze ngkau gene aigumbe ki wang mei kachibe ze kemat ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak che chige rangkang ru kansiabe ze pampi riagumba ne runsia tuan di de lei ze kacheu de lei. Zai rangkang ze bora kechum medai ge ze kai gai kau lei ze cheu zai chunage chibe lam ge kemat ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirmak che Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Court gu Chief Justice Sanjeev Khanna kacheube peu ne sa ze, aibe lam ge anui ne pebau teleu gai lu ze kemat te chelamui lei ze cheu zai chirmak che Yashwant Varma kacheube peu taige rangkang kau gene aigumbe ki wang mei kacheube ze lappena ne chipat mak tane kemat gu lei ze kacheu de lei. Anui haimena chi lau gu de lei. Justice Yashwant Varma kacheube peu ki ge hemi taupat ze hemi kanchabe kiane wang lu ze hemi kanchabe luage rangkang ze misongga ze ngaudau de lei. Indiaram kedeime ne China kedeime peireige action lu gai ze China kedei gene Indiaram kedeime heli seu ze bam lei stu mamerua siabe ramme teiwangbe peireige anti-dumping duty ze kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe anti-dumping duty kai gaibe be ziegene chibe China kedei gene mamerua pezat kecham kechambe medai Indiaram kedei ge peli seu ze bam lei stu quality siabe wangbe ze chibe ramme ze sau gu zai chirmak ze ziemmename hangge aibe ne ibe ngau gu lei ze sa lei. Nang Indiaram kedei ge bam lu ze driving licence kateleube ze Indiaram kedei ge run mak ze country kecham kechambe country 25 sone du kiebe bam ge ze teidau de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze IDP tei dezaine nang country 150 sone du kiebe bam ge ze teidau de lei ze cheu ze aize IDP ze ngkau lau dezaine International Driving Permit lei ze kacheu de lei. Zai chunage Indiaram kedei gu licence tei lu ze nang hela country ge du gari teidau duibe country ramme ze ngkau ngkau country lau dezaine railangbe ge USA, America, Australia, UK, New Zealand, Germany, Switzerland, zai chirmak ze Dakshin Africa, Singapore, Sweden aibe country ramme ge ze nang Indiaram kedei gene licence teleu lu ze nang chibe country ramme ge du gari ze teidau dui lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze IDP, aibe International Driving Permit ze bam dezaine nang Canada, Malaysia, Bhutan, Norway, zai chirmak ze Hong Kong aibe country ramme ge du nang aibe IDP card tei lu ze teidau dui lei ze kacheu de lei. Zai aibe nang card teleu ra hangge hela countryme tat ra hangge nang mak ze Indiaram kedei ge bam lu ze du teleu zun ze teleu dui lei ze kacheu de lei. North East Manipur State ge hezat kena ngki menai Kuki me kakge keleu ze kebuak ze bamme kakge ndamai ge Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Court gene judge tew ze bamme ramme Manipur ge ngkiame wang gai ze visit tew gaibe anui haimena chi lau gu de lei. Zai Manipur State ge ngkiame wang gaibe luage Justice Gavai kacheube peu ne sa ze Manipur State ge ze peting ketiebe gene keleu ze kebuak ze bambe ze anui ne i ra hangge heki zai tesi i ra hangge keke ze mpau lei dezaine tesi i rabe kak ze pekak deu ta de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Justice Gavai kacheube peu ne sa ze chuna Manipur State ge bamme leine ze tesi ibe ze lunei di de lei ze cheu zai chirmak ze tesi i ra hangge ze penui ze pebau kename chu ze mpau ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Chuna Manipur State ge lung ze bamme chuna kakleube zai kakabuak lui gene mi du lungnei ta di de lei ze sa lei. Zai chirumak ze Manipur State ge keleu ze kebuak ze bamme lam ge Supreme Courtme du penui lai kai ze tesiebe teiwang ra hangge chunage tew ze lamui lei ze sa lei. Mai kezingkeu zie 25, tingkum kum 2025 hegî mai tingchu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka wangri bi ze bam leu stu, baudime pi gai ze ngking gai zai like, subscribe, share tew gai ra hangge du kiam gai ze lamui lei. Baudime je kelum de lei.